ACB ikafuna kumanga munthu, akudikira makalata ochokera kwa nzika. Kufufuza okha sizikutheka. Saulos Chilima anammanga atatumidwa ndi MCP. Norman Chisale anamulanda katundu atatumidwa ndi Chimwendo Banda komanso Chakwera. Lero akulephera kumanga mbava zenizeni. Dziko likusauka chifukwa cha useless Anti-Corruption Bureau. Akutinamiza kuti akuthana ndi katangale, mbali nayi akudya nawo ndalama zakuba. Akulephera kufufuza mabiliyoni a mwana wa Chakwera, akulephera kufufuza Chithyola. Akuluakulu, ifetu anduna amenewa tikuwadziwa. Kwawo kwenikweni ndi kuna Mitete, kwa Santhe anangogula malo. 2014 anayimira MP ku Lilongwe, analuza. Ali ndi mlandu osowesa ng'ombe ku polisi. Akukhuzidwa mukatangale wa Global Fund. Mopanda manyazi, Chakwera anamusankha kukhala Minister of Finance. Within 2 years ndi billionaire. Kodi ndalama akuzitenga kuti? We are not against rich people, koma mwalonjezo lawo aChakwera mu 2020 anatiuza kuti wina aliyense akalemera modabwisa afufuzidwe. Kodi chikuvuta ndi chani osafufuza mkulu ameneyo? Masiku apitawa a Martha Chizuma anakumana ndi president, agwirizana kuti awatumize ku High Court akakhale jaji. Hillary Chilomba ndi amene akulowa malo mwake ngati ACB director. IMCP amuwuza kuti azipaka matope a opposition pamene tikuyandikira chisankho. Ndiye timanena kuti apakeni matope a opposition iwo, kumosayiwala kuti Chithyola wamugulira mwana magalimoto 20 in a period of 2 years. Achimwendo Banda amanga lodge kuSalima komanso ndi billionaire in 4 years. Chimene tikufuna, ationese mabizinesi amene amapanga, or else afufuzidwe, chifukwa Malawi akufuna ndalama zawo. This is high time Chakwera akwanise malonjezo kuthana ndi katangale komanso kuba. Zaonjeza mboma ili. Ngakhale ku MEC ayamba kale kusokoneza chisankho. Ambiri amene alembedwa ntchito kumeneko nda MCP. Mwachitsanzo, Andrew Mpesi uja anapanga manifesto ya MCP mu 2019, lero ndi chief executive wa MEC. Stanley Ntingwi, mnyamata wa MCP amene ali deputy wa Daud Suleiman mu 2019, lero ndi director of ICT ku MEC. Madaliso Kanyambo, bodyguard wa Chimwendo wochokera ku Dowa, ndi security manager amene akuyang'anira ma ballot paper. Transport officer amene adzatsogolere process yonyamula ma ballot paper kuzungulira dziko lonse ndi mwana wa Inspector General, mayi Yoramu. Akuluakulu, ndikunena pano mayi ameneyu is partisan. Akulephera kumanga zigawenga za MCP zimene zinakhala potsutsa boma ku Lilongwe ndi Dowa. Anthu akuvala gule kumalembo ndi kumakhapa anthu mu dzina la MCP. Taona zibambo wa UTM kugumulidwa nyumba ndi akuluakulu. Mayi ameneyu angoyang'ana chifukwa ndi wa MCP. Lero akutenga mwana wake kuti azikapanga ballot paper ku bungwe la MEC. Are we safe in this country? Ngati purezidenti amene akuchita nawo zakatangale, ngati nduna zake zimene zikuchita nawo zakatangale, ndiye nchifukwa chake dziko sili kusintha. Ma election officer kumwera awiri onse nda MCP, Thokozani Kalimbalaka wakudowa komanso Latima Mbewe wochokera ku Ntchisi. Election officer wakumpoto ndi Henderson Kaliati wochokera ku Lilongwe, amene iso ndi mnyamata wa Chakwera. Legal manager wa MEC, Lawrence Lunguzi wochokera ku Dedza, ameneyu ndi mchimwene wake waphungu wakale Juliana Lunguzi, supporter wa MCP. Yasito Chikapa, chisankho chapita chija anali head of MCP representative ku tally center, lero ndi director of human resource ku MEC. Procurement department director ndi Lex Kuyeri wochokera ku Dowa. Mwachidule, Malawi Electoral Commission ikuyendetsedwa ndi chipani cha MCP. Mukamamva Chimwendo akuziguguda pa mtima kumati Chakwera 2030, nkhani yake ndi imeneyi. Chachiwiri, ku NRB akulembana ang'onoang'ono kuti adzavotere Chakwera. Zimenezi zikuchitika kwambiri ku Lilongwe ndi madera ozungulira. A MEC akutiuza kuti opanda chanzika asadzavote, koma zimene akuchita, akupereka ma ID ambiri ku Central Region. Mukapita kumwera ndi kumpoto, anthu akuvutika kuti apeze ID. Pofuna kulembesa, angokhala ngati akugula chimanga ku ADMARC. Mwachitsanzo, Blantyre ndi Mzuzu, mwana wa zaka 17 akumuletsa. Ku Lilongwe, mwana wa zaka 10 akumulemba. Inu a Public Affairs Committee achenjeza kale kunena kuti zimene akuchita Zikhale Ng'oma ndi zosokoneza, chifukwa nkhani ya ma ID akuyendetsa Zikhale Ng'oma ndi akusokoneza dala. Kumene akuona kuti anthu sadzavotera Chakwera, akufuna anthu alembese ochepa. Kumene kuli support ya Chakwera, alembese ambiri, ndiye kubera chisankho. Ndikupasa chitsanzo, kumwera ma registration form a NRB akumakhala ochepa, machine very slow, ogwira ntchito ochepa. Zikumafika pena ma officials a NRB kugulitsa mafomu pa mtengo wa 3000 kwacha. Mukapita ku Lilongwe, mafomu akupezeka paliponse. Mafumu akugawira ana mafomu a zaka 10 kuti akalembetse. Timafuna tiwauza Chifundo Kachali kunena kuti musalepherese anthu akumpoto ndi kumwera kuti avote chifukwa cha ID. Kumbayani, Chilomoni, Bangwe kandi Ndilande, anthu akulephera kupeza ID. Komatu MEC chairman alimo muno, iyeyo ananena yekha kunena kuti aliyense wopezeka mkaundula wa mavoti akuyenera akhale mchanzika. Ndiye za nzika zonse zikuyendera bwino, iye wangokhala chete. Kodi afuna chani? Chipani cha MCP chikufuna figure yakumpoto ndi Southern Region ikhale yochepa kuyerekeza ndi pakati. That's why akulemba ana ang'onoang'ono ku Lilongwe, ana zaka 10. But Malawians will never accept this. Mukamakumana ndi andale amene satha kupanga ndale zoyanjanitsa dziko, chifukwa ndale zomwe analoweza nzotukwanana kapena zonyoza Malawi azigawo zina, dziwani kuti amenewo ndi anthu ogumula maziko a dziko lathu. Gule wamkulu akamagumula nyumba za anthu kumalembo, munaona Chakwera kudzudzula? 2019 amayenda ndi gule popita ku khoti, analonjeza kukhetsa mwazi, and he is the master of everything happening in the Central Region. Panopa anthu akaona gule wamkulu, zikuwakumbutsa nthawi yakale pamene Pioneer imakhapa anthu popanda chifukwa. Malawi is back to one party state. MP wina wake wa MCP wochokera ku Lilongwe Mapuyu, Esther Kathumba, kuchita kunena poyera, masaya ali phwi, akuti Chakwera akhale president wamuyaya. Zomwe zija tinazikana 1993, MCP ikufuna kuziyambiranso tsiku la lero. M'malo moti athetse mavutowa, akungolimbikira zopanda ntchito. Ndalama zikubedwa, njala ili paliponse, umphawi wosayamba, malipiro ochepa. Anaonjeza fetereza 4000 ndi shuga wa 500. Lero shuga ndi amene afika 4000, fetereza 100 chaku 1000. Anaonjeza Nyika International Airport. Kuno kumpoto tikayika international airport, tikakayika airport kunyika, tikakoza msewu kumeneku, anyamata 1 million apeza ntchito posachedwapo. Ku Mzuzu kuja kunayamba kumangidwa library, koma mpaka lero 4 years sanamalize. Ndangamange Nyika International Airport? Dzulo lomweli president ameneyu wazisankha kukhala chancellor wa university. Kodi anati bwanji paja? Ndisanapitirize. President asankhe maministala, yemweyo asankhe wamkulu wa polisi, yemweyo asankhe mkulu wa Anti-Corruption Bureau, yemweyo asankhe mkulu wa Water Board, yemweyo asankhe wamkulu wa ESCOM, yemweyo asankhe wamkulu wa MERA, yemweyo asankhe wamkulu maadvisor ankhaninkhani, yemweyo azisankha majaji akukhoti. Yemweyo asankhe akazembe akumaiko ena, yemweyo asankhe macheya amabodi osiyanasiyana, yemweyo asankhe mkulu wa MRA, bungwe la msonkho lija, yemweyo azisunga thumba la ndalama zomwe tonse timasonkha popereka misonkho, yemweyo akhale wamkulu wa university, yemweyo akweze mafumu, yemweyo alembe malamulo a dziko, yemweyo apereke makontrakiti a ntchito kuchokera ku nyumba kwake za business, yemweyo azidya misonkho yathu ya ino Amalawi, koma osalola kuti audit izichitika ku State House.